Musidɓe, wono wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, alhamdulillahi rabbil alamina, mi yettiima e Allah subhanahu wa ta'ala. Musidɓe, je dis grand merci à nos millions d'abonnés, à nos millions de téléspectateurs. C'est juste une fierté pour nous de vous montrer ce soir cette émission pour vous dire que Allah nous a bénis, Allah nous a aidés. C'était hier, hay heure mo yidoro mo Ibrahim yewtaali taw. On s'est retrouvés à Kipé. J'étais en compagnie de mon mari, de ma petite sœur et un grand frère. On était là, autour d'une table. Mais comment dire, j'aime bien les trucs, le chewing-gum et autres. Mi mo, la fala chewing-gum. Et puis, elle me fait, il me dit, non, donnez la compagnie, puis, ouais, ouais, un chewing-gum. Mara willa chewing-gum ko 5000, min yiyani ko 3000 mi woy sodde de. Kono ɓay mi yii mo, o inni, awa tanti, min ni woy, accu mi sonna, min kam mi sonna de 5000 on. Mi sonni plaque. Ɗum min yiyani petit, a watta vitré de. Min ko ɗum woni golle ma ko boulangerie. Ɗum woni ta kam barrière. Kono, attends, kono min tawa min accu waɗa vitré de. Min baba fula haalanta goɗejo ma o, ɓettana kumpay kola mo vitré de. Moi, j'étais paniquée, je savais pas dans quoi j'étais. Mais tawi Allah waɗi connexion o, c'était là. Allah tawi waɗi, on pouvait rien. Ko Allah moƴƴi. Mais ari ɓe intéressé makko, c'est un jeune, malheureusement, sa situation est très complexe, très compliquée. Mais Dieu a facilité les choses parce qu'il a rencontré l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, ses partenaires. Cette même nuit d'hier, mi yehi ka boutique où il avait l'habitude d'acheter les choses. Alaji ɓe de passage, albarka mo Alaji en. Yo Allah yoɓu o yoɓiran no moƴƴiri. Ka restaurant ko ñaamuɗen ɗon, ɓen haali o innde moƴƴere. Ka boutique ko ɓe yehi ɗon, ɓen ɗon inni wondema hiɓe weltanii kun paykun gila ɓe yii kun paykun haa hannde paykun ko wujjaali ɓe. Ko fii Allah wooti annabiijo yaa tawa ñawlooɓe ɗon o yeeya ɗon o artira konoji makko ɗin musidɓe. Men inni awa. Men inni yo men hootu men waalo, men hooti men waalo. Hannde men yehi men waɗi mo surprise ko waalo ɗo. Men yehi men tawi ko ɗum o teŋiniri. So ɗon so yii passage makko ɗum. Ye. Attention. On va marquer la pause. Famille musidɓe, donc aujourd'hui je lui ai rendu visite, mais je vous dis que l'endroit c'est très critique, très compliqué. Men yehi men ndaari men tawi situation on no yurmi. Sa woni ɗo heɓata cellal, et puis ta vie est très risquée. Mi ƴetti o sagata, mi yaltini mo e ɗum. Miɗo yaadude o, je n'avais pas où partir avec lui. Parce que moi-même, je prends logement quand j'arrive à Conakry. J'ai pensé à l'homonyme de mon papa pour lui dire de m'aider. Je vais trouver un endroit où il va passer la nuit pour 2 jours. Grâce à d'ici là, j'ai des partenaires de confiance qui vont m'assister pour lui. C'est de là que j'appelle l'homonyme de mon papa. Il me dit, on se retrouve à Sonfonia. Partenaire ga Mohamed noddi, ɓe Angola noddi. Je vous dis que les gens ont commencé à appeler pour nous apporter un petit soutien. C'est arrivé à Sonfonia qu'on rencontre le grand PDG de Weendu Barki. Pardon, c'est Weendu Barki, non? De Weendu Barki. Il s'arrête, il nous dit bonjour. Il nous accompagne, le peu qu'il a avec lui, o jonni taw petit on continue. O wallay mo, waɗa mo ka oto e maɓɓe, o yaha o ekkito mecce makko ɗen, ndaara so wona chauffeur professionnel. Ibrahima Samba, inna nana wona e ɗum. Ibrahima, yani mi anndaama, anni mi risque mi ɓandu tuma, a hersinan dogude, mi jeejiima. Tampere kadi e gorko, mi jogodiri. Ko yangi ɗum Allah tagi. A yangoto woni han ɗo. Sa remarque, je connais beaucoup de personnes qui m'ont raconté leur histoire. Si mi jonnima ɗo, mi haalata innde PDG jo on, kono mo mari usine ka men ɗo. Selon les informations ko ɓe expliqué lan kon, hay ñaametee ka leytaaɓe, ɓe ɓe ñaama. Hannde ɓe mari usine ji, mi anndaa jelu ka min lagi ɗe. Tu vois un peu l'histoire. An kadi no Allah holliri en ɗo. En fait, c'est Dieu qui a voulu. Naane yaltidi ka waltaare ka bakka ton. Naane ƴettidi taxi moto. Naane soodidi mandarin. Senduɗen mandarin ko sooduɗen ko. Senduɗen nde en tato ka. Nde kadi naa ko jippiɗen senduɗen ɗon. Ko o PDG jo ari tawi en ɗon, her nden anndu no waray. Na tokara baba ɓe, et puis tokara baba ari, min inni jooni de ne pas partir, habboɗen taw, hannde yan ɗan yalta. Au temps pour la pluie là, tawi Allah addi moƴƴere goo. Na Allah muye. Jooni ko ɗum fuɗɗiɗa, ko ɗum fuɗɗata. Miɗo foti o. O walli lan. Min kadi mi hersintaa mo few. Ɓay ɗum ɗo ko Allah waɗi, ko Allah waɗi woni moƴƴi. Mi Wonaa fow waawi waɗande goɗɗo sifa ɗum ɗo. Oui, ka, mais comme wonaa mo ɗum ko Allah waɗi, jooni non a weltani am fof. Oui, ka, ɗum waɗi ko naani am ɗo. Ibrahima, sa yehi, sa heɓaali ko ñaama, wota yeggitan. Mi maraa fuy, kono no gasa hay si ko haala welka mi haalante. A nani? Si yehi ɗo jooni, ɗaɓɓan téléphone keso ko. Bel ko mari ko mi wallirta ma. Ukka plus nder ton. Hara si weeti bimbi a ɓiɓɓay lan ton. Si mi yimi ɗum nete. Yurmondire haa waawa golle maa ɗen. Annditine moƴƴere ko Allah addani en. Ɗiɗo kadi conci musiɓɓe. C'est le PDG en question qui nous a donné ça. En fait, ko conci maɓɓe ko ɓe mari kon ka suudu, ko annuyee ɓe holli musiɓɓe. Et puis, sa ari e galle sonnaajo mo tawɗaa on ka galle jaɓɓike ma, jalanii ma, hara yaa heɓii no jooɗoroɗaa. Minen, miɗen anndi galleeji buy, debbo sustaana hasɓe ka nder galle nder ton. Parce que sonnaaɓe naamu fof woni ko moƴƴi. Mi weltanike Allah. So mi watti o émission no, c'est parce que sonnaajo on suusinii lan suudu makko min. Haray Madame Diallo, miɗo ƴetti on ɓurti halfinde on. En fof en anndaa, kono fawoɗen Yalla walla mo jeeji on. Toriki on mi jeeji on. Allah yo yurmira ɗum ñande o ɗaɓɓa. Musiɓɓe ɗi conci ɗo. C'est vrai que ɗi yaajani mo, ɗi yaajani mo moƴƴa, parce que paɗe ko ɓe waɗani mo kon ɗo, Mathilde, ko paɗe mo ɗo wata gollugol, kono paɗɗe ɗe heƴata. Donc paɗal ngal ngal heƴata. Donc on va penser à acheter, même si c'est deux à trois pantalons pour Ibrahim. Sonnen mo kadi paɗe, est-ce que deux paires, ko waawa gollirgol. Heƴata ittu, heƴata chéri, enlève chéri. Heƴata? Heƴata. Jooni nde no waccude gaa ka? Ah, ɗum menen men anndi ke jooni men jonni mo yo daaru tan kadi mo anndani wo. D'accord. Menen men yettitata ɗo. Ok. Donc, musiɓɓe, yiɗo kadi mbuuɗi, il y a un 100 000 ici, c'est l'épouse du PDG qui nous offre les 100 000, wo ko yaw ittoya conci ɗi. Mi weltike musiɓɓe albarka, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. Hannde Ibrahim, c'est comme ça sa vie. Mais demain, il peut être un grand PDG. Rien n'exclut dans la vie. En tout cas, nous comptons l'assister avec le peu de moyens que nous avons. Hara yeggitaali julde maa nde. Si weeti ɓe mi salli ko ɗa juula rewa Allah. Toroɗa jooma mon yo Allah feccu laawol maa ngol, waawina ma métier maa on. Hollita ma neene ma e jam moƴƴere. Hara tikkaali huunde, kala ko yiɗɗaa ko Allah muynani. Sa heɓi hannde a ñaami balle, sa heɓaali ya anndutu, ñande wala ko si a yeeyi heɓa ko ɗum. Hannde non a naadama e société tawata, ɓe mari partenariat kamɓe e Rio Tinto. Ko gasa Allah no waawa wallude ma. Si ɗa deeƴi jooni, goɗɗo goo yiyama no ɓeynama sabon de plus, aduna on nanndaa ko. Haray jooni, ɗo fawi. Ibrahima, mi torike ma, mi jeejiima. Yandi surra. Nani? Ɗa anndi ɗo yo Allah nanu sa waɗoy ko boni non. Ɓenna ko ɗimmo, ɓenna ko pay ko Mariam Touré ko. Jeejiima to ɗude. A weltike? Mi weltike fota. A weltike? Mi weltike, mi weltanike. Ah, jooni on va aller, on va acheter un petit téléphone pour toi. Ndaara waɗen ɗum puce. Hara mi ɓurtonira e nani. Hara mi ɓurtima halfingol ɓe. Yandi yurminaaɓe. Windu Barki, merci de la confiance, de la compagnie. Mi weltanike on fota. Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Ibrahima, jooni may naɓor en conci ɗi okki en. Ko toon no mo naɓorta ɗiɗo? Mo naɓorto ɓay wala ko wona ni, en fonction de ça, pay ɗo ɓe wonna mo ko wona. Wona ɓe no woni ko wona ɗo. Ils peuvent rester avec, en fait. So wonde e muɗum toon, ɓe hewti. C'est une maison, hein. Il y a des étages un peu dedans, on peut pas faire. Il y a des choses on peut pas dire en direct, mais nden mi yewtay fii mum, inchallah. Inchallah. Ne vous en faites pas. Il y a pas de souci. Jooni ma yaade, no gasa kadi mi heɓa ko wallito mi sonna mo conci hara hawray. Inchallah. Ko guɗo mo ko non mi weltori albarka yo Allah yoɓu ko moƴƴina. Haray ko janngo, ko janngo en no mo fuɗɗoto. Janngo e 10 heures yo noddan mo. Ah. Ɗo e 10 heures wara yo ƴeewa ɗo. Inchallah. Ko ndiyan nan ni? Ko ndiyan nan. Ah, c'est bon, ɓawa tan ko nan ɗo. Albarka ɗum musidɓe, encore une fois de plus, ensemble, on va se donner les mains. On va accompagner Ibrahim Paris. Merci de l'accompagnement, de la fidélité. Mais weltike jooni ɗum ɗa ko fii ko eɓɓiren ɗum. Jooni, waɗi ɗum ɗo ka jiifa ma. Ɗum ɗo ka jiifa ma, nani? Ɗo. Donc, merci beaucoup, merci téléphone. Encore une fois de plus, mes amours. Je suis de cœur avec vous. J'ai un nouveau petit frère. Ensemble, on va l'assister. En tout cas, il se peut demain qu'il soit responsable d'une nation. Pourquoi pas aussi le chef d'une entreprise. Prenez bien soin de vous. C'est grâce à cette entreprise au nom de Wendou Barki. Merci à vous tous. Je vous invite à s'abonner sur la page officielle de Wendou Barki, ETS Wendou Barki. Je vous invite, pardon, à vous abonner massivement. Faites à cause de Mariam Touré, à cause de nos activités. Encore une fois de plus, merci à toutes ces personnes qui nous suivent de près ou de loin. Prenez bien soin de vous. Au revoir, mes amours.